Sige na, kanina ka pa, wala ka na kalaro. Sabay ka na dun. Grupo mo yan. Ha? Grupo mo yan. Sige, pasok ka dun, huwag ka lumabas. Ha? Sige. Next call. Sige, sasunod ka na lang. Pastor at saka yung ano. Game. Sige, sasunod ka. Pala naglaro oh. Ano po dia? O ikaw? O ikaw lang? Ano po dia? Ikaw? Sige, sige, ikaw na po rin. Ganahan ng tagol kay Murag. Okay, diyan lang. Tikasan ang buwang. Kita lang bay. Lagi ah. So, nanunto na kuha. Basket. Basket. Ono. Travel daw. Wala. Better lang ulit na yun, para profile. Lang kumalaw. Hello man. Bukas na ihagis! Laganin ng hagis. Ayaw nila gamitin yung bago. 1-0. 2-0 na. Nabiling daw yung. Travel yung kanina eh. Nabiling daw yung kanina. Ang good yun. Referee yan, wala kang Sige. Referee yan, wala kang palagyan, referee yan. Sige. Anong nangyari kay Darwin? Nilagnat pa rin? Tangkasa. Mas grabe yun sa kanya kay sa akin. Sa akin 3 linggo. Sa akin pinapasok ko kahit trangkaso kasi pag matulog ka sa kwarto, lalala yun. Baka naayos na inilagyan. Pero hindi ano eh. Kumustahin din natin. Dalawa sila. Huwag kang mag-foul ha, walang bantay. Reyes 2. Yan, tama yan. I-arrange mo, idol. Ares mo diyan pre. I-arrange mo. Lima dito. Coordinator pala to eh. Coordinator. Takbo na! Pangalim na to. Pangalim. Lima. 5. 4, 5? 4 yata. 4, 5 to. 5 to. Lakas ng pasa. Game 6 pala kami. Game 7. Nice game. Angas mo dun, G! G, ang angas mo ron! Sa read ko ba yan siya? Hindi. Saan yun? 47. 47. Ay, tama. Sila pala yung magkasama. Pasa na, kabila. Oh. Nanibago si ano. Nanibago. Ay, wala ka rin! Naglolo. Naglolo. Score, 3-2. Ben. Paul. Pretro. Tatlong free throw. Tira sir. Sabit. Ang laban niya. Ganda yan. Puro mga ano yan. Kita ko na yan. Puro mabibilis yan. Huwag mo tirahin si sir. Huwag mo tirahin si sir. Tinira si sir. Nice dream. Bantay.
Pasa! Naghahangin, no? Huli yun. Angat na eh. Bawal ka na rin. Gitna! Daan si Mr. Long Pam. Balik press ka niya, tambay. 4. 4-3. Pasok. 5-4. Kuha yun na yan. Oo, kuha. Kuhanin mo yung mga... Oh, my day. Madami na ng followers na. Walang problema yan. Maski walang follow. Hindi dadagdag lang yung followers mo. At meron na tayong mapanood. Kasi sayang to ng buhay mo. Pag napanood mo to, oh, yung pag matanda na tayo, pag napanood mo, oh, dito yung kalakasan pa to, yung bata pa to. History ko sa Qatar to. Oh, pa, pinatalon ng dalawa, oh, tingnan mo. Nice one. Oh, pinakita niya, tuwang ko yun. 6-4. Grabe yung Jay. Idol ko yun. Tining, grabe yun, Tini. Men, pakitaan mo ng ano, men. Wala, malamig pa cardboard. Malamig pa. 1 dribble pull up. Engineer Yun. Yes. engineer. Yes, engineer. How are you? Idol, engineer. Nice, man. Mamin, healthy brand, Danyo. 6-5. Danyo. Hi, before, you remember this guy? Pinahirapan mo naman si Aldrin. May tubig dito, di kayo nag-map. Ay, yung ano, pambasa-basa, sabihin sila. Kasi di ko pisado pa. Kamap ka kaniya ba? Wala. Kamap ka kaniya? Nag-map. Maaga ko dumating, alas 3:40. Tapos, 7. 7-6. Tamang isa. Pinirating din doon. Engineer, yes. only live. No, only video. No money. No. Only play. Grabe yung G. 8-6. Oh. Parte ngayon. Diwali yan. Ay, sayawan na yun. Nice. Grabe yun. Grabe si Mamin. Oh. Gumagana talaga si Mamin ba? 8-7. Engineer, Yes. tomorrow for duty. Yeah. Recently match. Tomorrow duty. Tomorrow, P? Holiday? Holiday finish. Holiday ka lang? Only half day, ha? Ha. Oh. Sap-sap ka lang? Kabayan! Bang, pasok. May tira yun. Change. Class. Engineer class. Mati.
Change court. This one. Good. You know, Mano? Go. Finish. Team finish. Finish. After. Okay, pasok. Nagsalitan kayo? Hindi. Sige. Next na sila dyan. Next na. Sa sunod na. Yes. Okay, go. Okay, go. Chop kalas. 9-0. Shooting phone pa lang. Isa lang, isa. 9-0. Ganun pa rin, no? Grabe. 9-1. Ganda, oh. 9-10. 10-9. Oh, 11 na. 11-0. 11-0 ha. Basta mabilis ka gumalaw. Ganun talaga. Tapos mabilis din dapat yung pasa. Kasi pag malami yung pasa, di mo kayang gawin yun. Pasok. Okay lang, counted yun. Okay lang, counted. Okay lang, Grabe yun, okay lang, Mr. counted yun. Dos yun, dos. Lamang na, lamang. Uy. Ano yan? Pang my day yun, Mr. Long ah. Ayos na yan sa... Tama yan sa ano. Physical. Oo. Kasama sa my day. Oh, grabe yun, Jay. Bumawi rin si Idol, oh. 3-12. Bumawi rin. Pang! Bumbig kayo. May pitik sa likod. Siya lang. Good. Diretso yan, good yan. Okay yan. Mr. Long bang. Bubuhat no. Nice one. Rias. Tira ulit. Bang. Puro lakas yung ano niya ngayon. Di pa na Same ball. Bang. Lamang sa 4-3. Pasa. Tira. Bang. Pasok. Bang! 5-4. Kahapon pa yun ah. 5-4. Lamang isa. Palitan na. Tira dul. Loriel. Hanapin mo si Loriel. Balik ulit dito.
pag siya maglabas. Pal. Pre. Tinamaan, tinabaon. May pala. May... shout out sa mga tropa. Salsal pa more. Baba. Nakailan niya? 3 nun? At siya kasi mali kasi 5-4. yung dribble niya. 15, 14. Kaya nawala siya sa balance. Kaya iniwasan din sa sakto yung defense. Alam na titira kaya yun. Good. Tira! Ganda pala doon mag-video ba? Kuha yung mga tambay dito. Ayaw dito kay nagbantay dito. Naiagta dito. Tarong diyan. Nagpuyo. Binuang diyan. Nagpuyo. Dito mta sa natanan. Yan namay nagpuyo dan dapita. Kuman baho. Nagpuyo dia. Siguro ba yun? Kanina ba yun? Wala score, wala pa. Ayun no. Puro na nanibago siya. Puro na malayo yung bitaw niya. Tira. Kita. Nice man! Ano yun? Parehas! 15! Magandang game 4 tsaka game. Yung sa atin mas tigil na yun. Yung game to o game 4? Game 3 ata. Palitan lang. Dito, labas dito muna oh. Libre oh. Bang, pasok na. Yun lang. Pumasok na talaga. Iniwan. Nag-break sila eh. Good yan. 7-6. Limang isa. Scorean, sinampaan ni Mr. lang. Sinakyan eh. Nice game. Yung mga ganong mga laro oh. Mga players ba? Oras. 19. Bilis lang oh. Kabila, sentro. Bata. Pasok. Sige na. Ikot mo ng bola, ikot. Yee! Hab talaga yan the best para 7-6. kahit mapal ka Para pahinga. Pahinga rin yun. kaysa ma-turnover ka pa.
Tsaka makakakuha ng momentum kung kabila. Ah. Kunin mo na, Dre. Ilang ganun pa sa magano crucial. Bang. Binawi. Ulang. Parehas. 7. Last 4. Ito yung habis na, no? Lock. Si basket. Pal. So. Grabe oh. Kuwang-kuha talaga ba? Idol ko yan, Kobe Bryant, Danyo. Ay! Kinapos sa ano? Ganda na sana. Help muna. 18, 17. Dito wala pa na mayroon pang natira. Meron pa natira dito, 3. Apat kami. Apat kami. Oh, paano yan eh? Oh. Reset. Tanto. Uy, ganda ng laban. Palitan na. Mukha palitan. Logi ang pugi dyan. Logi talaga ang pugi dyan. Patay! Dito! Dito, oh, tira na, tira. Huli! Diretso. Tolak. May foul. Dream, tulak ka Dream. Grabe si Mameng. Main, idol ko yan. Kobe Bryant yan eh. Danyo, healthy brand. Ilalim mo. Balik dito, libre dito. Bitaw. Gilid. Foul. Mas foul. Oh. Why like this? Like this. Tira na. Dito, libre oh. Iniwan, bang. Bang. Foul pa rin. Tira ka lang ng tira, papasok din yan. Oo. Basta tira ka lang, yung nasa puso mo. Oh. Oh, tira, ikaw naman tira. Tira ka na. Oh. Tira. Kasi pag di tumira, hindi yan matatapos.
Tira! Oh, sa'yo pa rin! Dito! Tira! Bang! Sa'yo pa rin! Dalawa! Diretso na! Diretso! Diretso! Bang bang! Oh. Ano lang yun? Warning! Warning! Warning 7! Oh. Bilisan yung pasa ninyo. Kasi natutulog na ang iba. Bitaw. Tira! Tira kasi hindi niya matapos pag dito mira. Kasi, O dito gitna o libre pula. Dito tumitira si Jura. Tira ka! laso tayo. Bang! Binira ni Mamen eh. Huwag mong lubutin men. Tira! Daming audience oh. Kabila. Bitaw. Gitna oh. Bitaw. Kabila, gitna. Kita nahuli talaga. Open. Oh. Otin. Foul. Tumas open. Hiwalay, oh dito. Mag-break muna kayo, mag-break. Oh. Obvious eh. Tira mo na. Tira dul. Libre ka dul. Gimbal. Grabe mami no. Kobe Bryant. Balik. Oh, dito kabila, libre. Oh, libre. Dito kabila. Oh. O dalawa screen, tira. Balik. Counted. Paul. Walang way too much high. Way too much high. Relax lang. Hindi pa pasama. Di ba? Gimbal. Bang! Bang. Warning! Tapos na. Warning po. Parehas. Parehas. Warning. Uno lang, dos. Diyos. Sino yung parehas? Oh, tira. Isma, tira mo. Tira mo, idol. Tira mo na. Hiwalay mo na kasi nag-break na sila eh. Oh, yan oh, libre screen. Oh. Sayang, sakit naman sa isa. Boston. Oh. Kabila. Oh, tira dul. Oh, pasa na, libre. Bang, pasok. Oh, sayo na, banat. May like this, my friend, too much pa rin. Oh, defense. Ay na mahirap pag last tapos lahat gusto bumira. Kaya nung si Paul D. Yung nakaraan. Pumusisi siya ng kanya. Tapos yung kalaban, tapos pinira. Ay kung shoot niya, panalo din sila, di ba? Isa't isa yun eh. Tira dul. Gi. Saka wala sa play. Tira! Too much foul. Ay, too much. Why like this? Too much foul. Laura Paul. 29. Tira dul, Gi. Tira, Gi. Tira ng dos. Screen oh, walang screen. Paano makatira walang screen? Magdala ka ng screen sa gitna. Halun na to. Oh, pick up dito, back up. Oh. Back up agad. Oh, tira. Oh. Good yun. Diretso na. Labas na. Inasawa na. Kailangan na mag-kiss.
Galing mo ron. O, asawahin nyo na bawat isa nang maglagay kayo ng wedding ring. O, mag-crossover kayo ang dalawa. Gimbal. May foul. Talagang bully siya sa tira doon. Talagang bully siya sa tira. Maghiwalay yung cat. Kasama si Dug. Cat dog. Puro kasi cat eh, walang dog. Paano yung masyat? Tira. O, dito kabila o, walang cutting. O, hiwalay dito, wala o. O, ilalim. Natutulog na. Nagdala ng kumot. O, dito libre. O, kabila. Si Mamin. O yan, gitna, gimbal. O, sabi ko na nga eh. O, nandun lang. Yung player, yung piting sa nun. O, tira dos. Para tapos na ang laban. Tapos dalos yung lang sila. O, bilisan na pasa para malilito na ang kalaban. O. Tira dos. Gi. Screen. Magdala ng screen sa loob. Walang nagkat sa gitna. Tira. Bang bang, gimbal. Muntik na. Diretso na, diretso. Ay, kasalanan niya. Yung jigil, kumitin. Yung ball. Udah lang sa umata, huminto yung drill. Nice one to me. Ilang trash yun na? Trash. Kahapon pa yung trash mo ah. Oh, hiwalay. Dito. Defense. Bilis ang pasa para di mahabol ng kalaban. Oh. Bitaw. Oh, bitaw. Screen. Kabila, back up. Oh, tira na, libre. Oh, nice one. Sawahin mo na. Ganda ng laban ah, ganda laban. Gitna, walang gitna. Oh, tira libre. Nice one. Oh. Tira. Tama. Good job. Ganda ng laban ah. Dapat magpa-pipsi to ah, magpa-pipsi. Ganda ng laban. Tira na. Oh, back up. Ganda talaga ng laban. Oh, maghiwalay muna kayo, mag-break. Tira. Lagyan yung screen para hindi makatira. Oh. Tira, pasok. Gimbal! Pasok talaga. Kuwang-kuwa talaga. Nahiwalay. Oh, yung hindi pa dyan, nakalaro. Yung hindi pa. Tapos sunod na. Gimbal na. Congratulations. Putol. Putol to?